A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc, yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Laengz zingh Ziouv aac, bun qangx mbuo, bun longx haic nyei ziangh hoc mbuo. Mangc gaax ih hnoi mbuo oix gorngv taux deix ndau waac, mbuo m'sieqv dorn mienh weic mbuo nyei m'jangc dorn daux gaux nyei jauv. Mangc gaax ih hnoi mbuo oix tengx ninh mbuo daux gaux taux haaix nyungc jauv. Ih hnoi mbuo gorngv taux weic mbuo m'jangc dorn daux gaux taux ninh nyei jaa, fai ninh nyei orn jaa nyei maengc. Aav dangh mbuo manc-manc gorngv taux naaiv oc. Ih zanc naaiv mbuo aengx gorngv taux hnamv camv nyei jauv. Jiex daaih mbuo buatc gorngv hnamv camv nyei jauv haih nyiex ziex nyungc baengc. Maaih deix mienh hnamv camv jiex ndaangc mbuo haih benx mba'nziu nyei baengc. Mbuo hnamv camv naaic mbuo mba'nziu mbokc mbokc nyei, maaih deix naaic haiz ninh dongz duqv seix gau. Dongz daaih naaic haaix jangx ninh haih ndanc fai dongz cuotv mbuo nyei ga'nyiec ziqc ndopv daaih naaiv nyuoqc. Haaix jangx mbuo haih nanv duqv zuqc nyei. Fai nzunc baav mbuo haiz za'gengh haiz mun, haiz nziuv nziuv nyei, haiz nzieqv nzieqv nyei, za'gengh haiz mv benx yiem. Tauv qiex yaac haiz jangx saa nyei, yietc qiex haiz nzipc yietc qiex mv zaaic, weic zuqc mbuo hnamv camv, mbuo hnyouv mun, mbuo nyei mba'nziu oix zuqc zoux gong kouv. Hnangv naaic, mba'nziu baengc naaic benx daaih duqv longx nyei. Mbuo goux jienv mbuo hnamv nyei jauv orqc, weic zuqc Ging-Sou yaac heuc mbuo oix zuqc ndongx jienv njoux en weic haih goux jienv mbuo hnamv nyei jauv. Cuotv la'maah mba'nziu baengc, mbuo hnamv camv naaic aengx haih maaih ndau waac m'nqorngv mun nyei baengc. Mbuo mangc gaax ih jaax hnoi mbuo m'nqorngv mun mv zeiz daan mun nduqc nyungc hnangv. Maaih deix ninh mun yietc maengx, maaih deix ninh kungx mun naaiv biorngh, maaih deix ninh kungx mun naaiv nqorngv-baengh fai naaiv jaang-ngunx, fai yiem mv bung haih mun taux huaav bung, mun njiec taux naaiv mungh maaih, njiec taux m'zing nganh. Maaih ziex nyungc mun, mv baac yietc zungv se benx baengc. Weic naaiv nor, mbuo ziangh seix zaangc mv mbuo ziex hnyangx, mbuo weic haaix diuc zuqc zorqv nyungc-nyungc jauv daaih daaih nzauv? Mbuo nyei fu'jueiv Ziouv bun mbuo daaih, mbuo dorh, mbuo bun ninh mbuo doqc sou ziangx. Ninh mbuo ganh oix zuqc zoux gong lorz nyanc, oix longc hnyungv ninh mbuo ganh mingh zornc, ninh mbuo ganh mingh lorz. Ninh mbuo maaih jaa daaih, mbuo zuqc tengx ninh mbuo daux gaux bun ninh mbuo haih yietc liuz yietc seix juangc jienv yiem, liuz laanh hnamv laanh, liuz bun ninh mbuo ganh zoux ninh mbuo ganh nyei buonc. Mbuo ganh i hmuangv mbuo maaih haaix nyungc mbuo manc-manc zoux jienv mingh, nyanc jienv mingh, longc jienv mingh, zoux jienv mingh weic biux mengh Ziouv nyei njang-laangc. Taux ziangh hoc Ziouv oix dorh mbuo nzuonx yietc liuz yiem nyei dorngx, mbuo ziouc a'hneiv njien-youh nyei njipv jienv m'zing, njipv ndipc nzengc liuz nzuonx mingh caux Ziouv yiem gauh yaauc jiex. Mbuo mv dungx dorh mbuo nyei mv diqv dien maengc zungv ndau naaiv yietc naamx, mv ndau naaiv 1 fai cunx nyei maengc, nzauh mbuo ganh, nzauh hmuangv doic, nzauh domh mienh, nzauh diex maac, zorqv fu'jueiv nzauh, zorqv guaav fun nzauh, zorqv mbuo nyei gong daaih nzauh, zorqv mbuo nyei saeng-kuv, mbuo nyei dungz, mbuo nyei jai, mbuo nyei maaz, mbuo nyei ngongh daaih nzauh, zorqv mbuo nyei ndeic, mbuo nyei huingx, mbuo nyei biouv, mbuo nyei nyungc-nyungc ga'naaiv nzauh nzengc. Mbuo nzauh liuz mbuo duqv deix haaix nyungc nyei fai? Duqv baengc hnangv orqc. Nzauh camv butv baengc, hnamv camv jiex ndaangc haih benx baengc mbai nyei. Weic naaiv nor, mbuo mv oix hoic mbuo ganh, mbuo oix zoux gong, mbuo njien-youh nyei laengz zingh Ziouv bun yie ih hnoi henv nyei haih jiez sin daaih haih zoux gong, nyanc hnaangx yaac kuv, bueix njormh yaac kuv. Mv zuqc weic haaix nyungc jauv nzauh, haaix nyungc sic ninh oix cuotv ninh daaih cuotv. Mv zeiz yiem mbuo nzauh liuz ziouc haeqv zuqc ninh, ninh ziouc mv cuotv, mv zeiz. Sic ninh oix hnangv haaix ninh daaih cuotv nyei. Weic naaiv mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mv gunv mbuo mv sienx Ziouv nyei yaac fih hnangv nyei, mbuo mv zuqc weic nyungc-nyungc sic nzauh nzengc, weic zuqc nzauh nyei jauv mv haih tengx yietc nyungc mbuo. Cuotv liuz hoic mbuo nyei maengc hnangv. Mienh muoz-doic, hnangv naaiv dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Liuz aav dangh nzung dorng liuz mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv orqc. Meih mbuo gengh maaih Tin-Hungh nyei hnamv. Mbuo cingx duqv daaih gapv jienv ceng Ziouv Yesu yiem naaiv. Gengh laengz zingh meih mbuo camv haic, mbuo yietc zungv faix hoc gapv jienv daaih ceng Yesu. Mbuo yiem naaiv se horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, ninh gengh zien-zien a'hneiv. Mbuo ceng ninh nyei kuv jauv-louc, ninh oix ziux gouv taux mbuo, ginv dauh gorx-youz faix hoc. Mbuo daaih ceng Ziouv liuz aengx bun nqoi. Jiex liuz ih hnoi tov Ziouv Tin-Hungh Yesu goux mbuo. Bun mienh muoz nzuonx yaac baengh orn, yietc liuz jangx jienv Tin-Hungh caux yie mbuo nyei jiu-baang. Mbuo yiem naaiv se horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, ninh gengh zien-zien a'hneiv. Mbuo ceng ninh nyei kuv jauv-louc, ninh oix ziux gouv taux mbuo, ginv dauh gorx-youz faix hoc. Mbuo daaih ceng Ziouv liuz aengx bun nqoi. Jiex liuz ih hnoi tov Ziouv Tin-Hungh Yesu goux mbuo. Bun mienh muoz nzuonx yaac baengh orn, yietc liuz jangx jienv Tin-Hungh caux yie mbuo nyei jiu-baang. Mienh muoz-doic aac, mbuo gorngv taux ndau wuov, mbuo zomc sieqv dorn nyei mienh weic mbuo nyei m'jangc dorn daux gaux. Ih hnoi mbuo gorngv taux tengx ninh daux gaux taux ninh dorng jaa nyei maengc fai ninh mbuo nyei jaa. Ninh mbuo nyei jaa daaih benx mbuo ganh nyei jaa orqc, mbuo zuqc weic ninh daux gaux. Weic haaix diuc zuqc daux gaux? Weic zuqc m'jangc dorn oix nyei jauv caux m'sieqv dorn oix nyei jauv maaih ziex nyungc mv fih hnangv. Maaih dauh janx naaiv ninh gorngv taux ninh mv gaengh mbenc hnaangx nyei ziangh hoc, ninh caux ninh m'jangc dorn gorngv waac nyei ziangh hoc, ninh mv oix aac m'jangc dorn dongh wuov kungx mingh mangc ndau wuov, ninh mbuo janx waac heuc กีฬา fai sport orqc. Mingh mangc janx ndiqv hec mbeu, mingh mangc janx saaix tiux, mingh mangc janx mborqv naaiv mborqv wuov, zoux ziex nyungc saaix nyei jauv ninh youx, ninh gorngv ninh mv oix yietc aac. Liuz aeqv, ninh zanc-zanc hnamv gorngv Ninh nyei mv diuh maengc naaiv, ninh mv oix buangh haaix nyungc m'jangc dorn. Liuz, ninh mangc dongh waac ninh caux ninh m'jangc dorn gorngv waac nyei ziangh hoc ninh hnamv daaih, ninh nyei m'jangc dorn benx ndau waac mv maaih hnyouv hnamv taux mv deix jauv nyei mienh. Liuz ninh hnamv daaih naaiv zien aqv. Mv baac gengh zien se mv zeiz. Dorng jienv jaa ninh m'jangc dorn se oix jiex mangc Janx tiux naaiv tiux wuov, saaix tiux, saaix ndiqv heh mbeu, saaix mborqv ziex nyungc ga'naaiv. Da'faanh ninh yietv duqv kungx ninh zueiz jienv ndau ting nor, ninh koi TV mangc. Koi TV aqv, 電視 se mbuo mangc Janx zoux ziex nyungc nyei. Aav dangh ninh mangc Janx ndau waac saaix ninh football, dangh maaih baseball, dangh maaih basketball, dangh maaih golf, ninh mbuo nyei ndau waac junh nyei nyungc ga'naaiv mbuo mborqv daekv daekv deix wuov. Ninh jangx taux gorngv, dongh kuv jaang jiez gorn gorngv waac nyei ziangh hoc, ninh mv haiz ninh m'jangc dorn gorngv taux mv deix yietc zungv jauv. Ninh hnamv daaih, ninh m'jangc dorn mv oix, naaiv horpc ninh nyei hnyouv mi'aqv. Ninh zungv gaav laaic zoux gorngv, cuotv liuz mv oix, nziex ninh m'jangc dorn zungv youx nyei mv oix mangc deix ga'naaiv mv bei. Mv baac ninh hnamv dorngc, ninh cai dorngc, weic zuqc mbenc liuz hnaangx mv mbu'ziex hnyangx hnangv, ninh buatc ninh m'jangc dorn naaic oix gau deix ga'naaiv. Mv zeiz gorngv oix diqv dien hnangv, za'gengh hnamv gau mv fiungc aqv. Mingh haaix ndau yaac oix zuqc mangc, oix zuqc muangx. Da'faanh ninh oix haaix guanh hingh, wuov guanh hingh ninh za'gengh a'hneiv gau, ninh biu jiex daaih, tiux jiex daaih, nauc mbui gau, ninh zuqc haiz normh haiz, haiz ndung nyei, za'gengh haiz ndanc gau ninh. Haaix jangx ndau waac, ninh nyei normh naaic haih waaic nyei, normh gingx haaix jangx haih huv nyei wuov nyungc wuov. Ninh mv buangv hnyouv, ninh haiz qiex jiez, weic zuqc haaix zanc maaih saaix ninh haaix zanc mangc. Liuz ninh mangc nyei ziangh hoc qiex youc mbui, ninh yaac zuqc zorqv dongh wuov ninh hnamv nyei wuov guanh nyei lui zuqv jienv, ndongx jienv muoc. Liuz aeqv, biu mingh biu daaih nyei oc. Ninh mangc nyei ziangh hoc ninh gengh a'hneiv gau, njien-youh gau mangc. Liuz ninh gorngv ninh mv baac hnamv jienv oix caux jienv ninh m'jangc dorn seix zueiz jienv mangc mangc gaax. Ninh zueiz dangh hnangv ninh gengh haiz kouv gau, ninh diev mv duqv weic zuqc ninh mv oix mangc. Ninh youx gau, ninh gengh nzorng gau, diev mv duqv nor ninh zuqc jiez sin. Jiez sin daaih ninh ziouc maaih hnyouv im, ninh ziouc qiex jiez. Weic haaix diuc ninh m'jangc dorn guangc ziangh hoc mangc deix Janx saaix tiux saaix mborqv naaiv mborqv wuov ndongc naaic camv, mv baac weic haaix diuc ninh mv zorqv ziangh hoc daaih caux auv-jueiv yiem, caux auv-jueiv gorngv waac, nyanc hnaangx, mingh nziaauc, hopv wuom? Weic haaix diuc hnangv nor? Liuz ninh kungx haih qiex jiez, hnyouv naaic bingx jienv nouz ninh m'jangc dorn. Mv baac duqv ziex hnyangx jiex daaih, baeqc baeqc nouz, baeqc baeqc qiex jiez, zoux mv cuotv haaix nyungc, ninh m'jangc dorn mv goiv yienc. Ninh mv hiuv duqv hnangv haaix nor zoux. M'jangc dorn mv zeiz daan oix deix saaix nyei jauv hnangv. Ninh mbuo yaac oix hiuv gau guoqv zaangc nyei jauv, hungh jaa nyei jauv, haaix dauh hnangv haaix nor gunv haaix nyungc, ih zanc mv nyungc mingh taux haaix, wuov nyungc mingh taux haaix. M'jangc dorn gengh oix deix jauv. Se gorngv mbuo nyei biauv maaih nduqc norm TV, mbuo m'sieqv dorn jienh mangc Janx baaux nzung, jienh mangc ndau waac Janx jiuv a'nziaauc, saaix nyei jauv se benx ndau waac hec duqv mangc nyei jauv, mbuo mv mingh jangx taux domh sic. Liuz nor m'jangc dorn oix mangc guoqv zaangc nyei jauv, oix mangc taux mv deix yietc zungv Janx saaix nyei jauv nor, mbuo ziouc haih nzaeng jienv mangc. Mbuo oix mangc naaiv. Dangh Janx yietv dingh dangh, ninh mbuo ziouc mingh koi ninh mbuo nyei mi'aqv. Loz-hnoi aengx maaih waac ninh mbuo zoux sou cuotv daaih. Ninh mbuo mv daan mangc TV, ninh mbuo aengx mingh maaiz sou, aengx mingh maaiz ndau waac niuc oc, se ndau mbuo gorngv หนังสือพิมพ์, dongh ninh mbuo fiev fienx daaih liuz hietv jienv yietc hnoi maaih yietc hnoi nyei fienx liuz, naaiv nyungc ninh mbuo yaac zuqc maaiz daaih mangc. Sou ninh mbuo yaac zuqc maaiz daaih mangc. TV ninh mbuo yaac zuqc koi daaih mangc. Aav dangh ninh mbuo hiuv duqv gorngv, dongh mbuo yiem wuov norm nquenc, wuov norm saengv, wuov norm mungv maaih haaix nyungc saaix, ninh mbuo yaac oix mingh mangc. Maaih deix mbuo im hmuangv nzaeng jaax se weic naaiv diuc jauv. Hnangv naaic, mbuo hnangv haaix nor haih goiv duqv ninh mbuo nzuonx daaih? Ninh mbuo nyei njien-youh se dongh naaic. Ninh mbuo koi mangc nyei jauv dongh naaic, mv baac mbuo maiv oix. Weic naaiv ninh gorngv ninh qiex jiez mv hiuv duqv hnangv haaix nor zoux. Ninh ziouc jiez gorn weic ninh nyei m'jangc dorn daux gaux. Daux gaux camv hnyangx aqv, mv baac jangx buatc mv maaih haaix nyungc nor. Tin-Hungh mv duqv zorqv ninh nyei m'jangc dorn nyei hnyouv dongh wuov hnamv taux saaix nyei jauv mingh. Mv baac Tin-Hungh bun ninh haih maaih njien-youh, bun ninh haih mangc gorngv naaiv yaac mv zeiz gorngv haaix nyungc waaic haic nyei jauv. Mbuo haih caux ninh gorngv duqv, mbuo haih nyiemc duqv nyei. Liuz ninh ziouc jiez gorn mv caux ninh nyei nqox nzaeng. Ninh yaac mv caux ninh nqox gorngv haaix nyungc camv. Liuz ninh yaac mv hoic ninh ganh, zoux ziangx haaix jangx ninh yaac oix mangc, ninh yaac oix hiuv. Weic naaiv se daaih aengx zoux bun ninh haih gauh fong diqv dien. Ninh ganh hnyouv hnamv, zinh ndaangc gorngv waac nyei ziangh hoc ninh zoux nduov yie fai? Ninh gorngv nduov yie sienx gorngv ninh mv oix deix ga'naaiv, ninh mv mangc. Mv baac ih zanc buatc mv zeiz. Mv gunv deix jauv mbuo mangc buatc benx faix-fiuv nyei sic, mv baac faix nyei sic ninh manc-manc hlo jienv daaih, hlo jienv daaih, hlo taux mbuo haiz mv oix caux ninh yiem aqv. Weic naaiv mbuo daux gaux nyei jauv mv zeiz kungx daux gaux weic yietc nyungc, mbuo zuqc aengx daux gaux weic ziex nyungc. Ih hnoi mbuo gorngv taux daux gaux weic ninh nyei zoux nqox nyei maengc. Mbuo zuqc daux gaux weic ninh. Liuz tov Tin-Hungh tengx bun mbuo maaih hnyouv laanh, nanv jienv laanh mv bungx guangc, yaac mv bun mbuo maaih hnyouv hnamv taux gorngv oix guangc laanh. Weic naaiv mbuo mv dungx bungx lorz taux mv deix jauv. Mbuo mv dungx hnamv gorngv ninh hnangv nor zoux se ninh nyei sic, mv zeiz nyei sic. Yiem mbuo caux ninh mbenc hnaangx dorng jienv jaa taux ih zanc, mbuo zuqc mangc gorngv, mbuo zuqc weic daux gaux gorngv, tov Ziouv tengx mv dungx bun mbuo oix zuqc guangc doic. Tov Ziouv beu jienv mv dungx bun mbuo haih bun nqoi doic. Liuz, beu jienv mv dungx bun yie mbuo maaih hienx nyei hnyouv. Mv gunv mbuo nyei m'jangc dorn mingh haaix zoux haaix nyungc yaac zeiz, nqa'haav hingv nyei maengc beu jienv mv dungx bun yie mbuo maaih naaiv nyungc hnyouv. Mv gunv mbuo nyei hmuangv doic fai ninh nyei douh zong, ninh nyei ong, ninh nyei die, ninh nyei ong-taaix maaih jiex naaiv nyungc sic, mv baac tov Ziouv tengx bun mbuo nyei m'jangc dorn haih maaih naaiv nyungc jauv, beu ninh haih simv duqv ndutv naaiv nyungc nyei koux, naaiv nyungc nyei forng, dongh waac mv zuqc Saadaan geh mienv buonv zuqc ninh. Tov Tin-Hungh goux jienv, mv bun mbuo maaih hnyouv oix nziaauc fai hienx ganh dauh. Mv gunv ninh cuotv mingh zoux saeng-eix, mv gunv ninh cuotv mingh buangh a'nziaauc doic, mingh hopv wuom, mingh nyanc hnaangx, mingh mangc mienh saaix tiux, fai ndiev hei mbeu nyei ziangh hoc, tov Ziouv tengx mv dungx bun yie mbuo maaih naaiv nyungc hnyouv mingh hanc ga'nyiec nyei mienh. Liuz Tin-Hungh yaac oix ziepc zuoqv nyei dau mbuo nyei daux gaux waac. Mbuo orn jaa naaiv benx yietc nyungc longx haic nyei jauv. Mbuo i hmuangv zungv maaih laanh oix zuqc siev laanh, laanh oix zuqc maaih hnyouv goux jienv laanh weic bun mbuo haih yietc liuz hnamv doic yaac wuonv nyei, zanc-zanc hnangv wuov nor. Mv zeiz aav dangh hnamv, aav dangh nzorng, aav dangh qiex jiez, aav dangh oix guangc. Liuz mv gunv hnangv haaix nor mbuo ndongc haaix qiex jiez ninh, mbuo jangx jienv oc. Mbuo mv dungx la'guaih gorngv waac ndouv mienh gorngv, oix mingh mingh, oix longc ganh dauh gunv longc, za'gengh henv haaix nor se guangc aqv. Mbuo mingh wuov ndiev janx wuov faaux mbuox guangc, mbuo mv dungx ndouv, yaac mv dungx cingv ninh zoux. Weic zuqc mbuo qiex jiez nyei ziangh hoc, m'deix waac naaic ninh mv zeiz ceix mbuo nyei waac, ninh benx pitv dangx mbuo i hmuangv nyei waac. Mbuo mbenc hnaangx nyei ziangh hoc mbuo kungx hnamv jienv, yie oix duqv mv nyungc nqox, yie oix duqv mv nyungc auv, mbuo oix duqv mv nyungc jaa. Mv baac mbuo mv duqv mbenc hnyouv gorngv, se gorngv ninh mv duqv hnangv mbuo oix wuov nor, mbuo hnangv haaix nor zoux. Ziex nzunc mbuo i hmuangv mienh maaih dorngx nzaeng, fai mv haih juangc jienv yiem, yiem maiv njiec. Weic naaiv, mbuo oix zuqc weic naaiv daux gaux, zanc-zanc mv dingh liouh nyei daux gaux, bun mbuo i hmuangv maaih haaix nyungc sic lomh nzoih haih gorngv duqv sung, lomh nzoih haih mangc duqv buatc haaix nyungc se horpc zuqc zoux, haaix nyungc se horpc zuqc guangc, bun mbuo haih hlo daaih dongh diuc hnyouv. Hlo naaiv se mv zeiz sin zaangc hlo. Mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, mbuo nyei sienx fim, mbuo nyei m'zing jaax, mbuo nyei eix leiz oix zuqc hlo daaih, weic mbuo laanh haih zorqv laanh, bun laanh. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, mbuo mv maaih leiz, sieqv dorn mv maaih leiz gunv mbuo ganh weic zuqc mbuo benx m'jangc dorn nyei. M'jangc dorn yaac mv maaih leiz gunv ninh ganh weic zuqc ninh benx ninh nyei m'sieqv dorn nyei. Mbuo i laanh oix zuqc maaih hnyouv a'hneiv nyei, lomh nzoih nitv fatv nyei juangc jienv gapv jienv benx yietc laanh mienh. Tov Tin-Hungh tengx bun mbuo i hmuangv haih juangc yietc diuc hnyouv, i hmuangv haih gapv daaih benx yietc laanh mienh. Se gorngv mbuo nyei cai haaix dauh longc jiex fai dorng nzunc jaa mi'aqv, tov Tin-Hungh goux jienv, mv dungx bun naaiv nyungc jauv aengx haih cuotv daaih hoic zuqc mbuo i hmuangv nyei maengc, bun mbuo haih gapv jienv gunv zoux gunv hnamv doic, gunv zoux gunv benx yietc laanh mienh. Se gorngv maaih haaix nyungc mv benx nyei jauv, mbuo oix zuqc bangc Ziouv Yesu nyei buoz-nziaamv, bangc Ziouv Yesu nyei hatc maaz pitv dangx zorqv guangc nzengc mbuo mv longc loz-jauv, dongh haih zoux bun mbuo i hmuangv bun nqoi doic nyei jauv. Se gorngv mbuo mv hnangv nor zoux, mbuo nyei maengc mbuo mv haih laamx jienv mingh wuov ndaangc. Mbuo kungx da'huotv hnangv weic zuqc loz-sic hnangv limc nor kaux jienv meih nyei zaux, ninh zanc-zanc baeng meih. Meih oix mingh nor ninh yietv ndanx hlaang, zoux bun meih mv haih mingh. Ziouc jangx zuqc gorngv, Ov, naaiv maaih jienv limc nyei niaa, yie mv haih mingh, yie zuqc yiem naaiv. Se gorngv oix mun nor, yie aengx da'huotv diqv dien, weic bun ninh haih fong dien nyei zaux kuh yiem deix. Mv baac mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mbuo oix zuqc japv guangc mingh, mbuo mv bun ninh ndoh mbuo. Mbuo mv dungx mangc faix, yaac mv dungx bungx lorz gorngv, i hmuangv nyei jauv mbuo ih zanc mbuo corc maaih mueiz nyei fai? Mbuo corc hnangv zinh ndaangc nor nzaaih nyei fai, gaam nyei fai? Mbuo oix zuqc benx yietc dauh wuonv nyei mienh. Mbuo oix zuqc mbungh jienv dungx bun mbuo i dauh mbaang fai ndorpc njiec ndau. Oix zuqc daux gaux weic mbuo i hmuangv, tov Tin-Hungh beu jienv mbuo. Mv gunv maaih haaix nyungc sic bieqc daaih, yaac mv maaih haaix nyungc haih nzemx bieqc mbuo i hmuangv mbu'ndongx caeqv nqoi mbuo. Tov Tin-Hungh zorc, tov Tin-Hungh tengx mbuo goux jienv mbuo i hmuangv nyei maengc. Se gorngv haaix zanc mbuo maaih haaix nyungc sic dongh waac mv zeiz ziepc zuoqv nyei jauv, ninh ziouc za'gengh hnangv mba'ong yiem gu'nguaaic baeng zaqc nyei piqv njiec mbuo nyei nqorngv-baengh, paaix mbuo zoux i maengc mingh. Hnangv nor mbuo nyei jaa ziang naaic mv zengc haaix nyungc aqv. Tin-Hungh ninh hnyouv mun da'faanh mbuo bun nqoi doic. Mv baac Saadaan geh mienv ninh a'hneiv weic zuqc ninh oix zorqv Tin-Hungh nyei za'eix zoux baaic. Ninh haih zoux se ninh bangc mbuo baamh mienh zoux. Mbuo zuqc bun mbuo i hmuangv fai mbuo nyei jaa benx yietc norm wuom-kuotv maaih maengc nyei, benx ndau wuov mingh taux haaix mienh buatc Tin-Hungh, mingh taux haaix mienh a'hneiv njien-youh. Mv zeiz gorngv longc deix yaac youx gau, longc deix yaac longc duqv gamh nziex, fai haaix zanc yaac haaix jangx maaih njimv buangv nzengc mbuo nyei maengc. Mbuo nyei biauv haaix zanc yaac haaix jangx yiem ndor lomh mbiorqc ndiev, gamh nziex, youx, kouv. Se gorngv hnangv nor nyungc jaa mv zeiz yiem Ziouv daaih. Mbuo daux gaux, mbuo daux gaux tov Tin-Hungh beu jienv mbuo i hmuangv nyei maengc, mv bun haaix nyungc daaih zoux doqc fai zoux hoic mbuo i hmuangv. Tov Ziouv zoux mbuo nyei torngv-baaih, beu jienv mbuo, mv bun mbuo bungx lorz laanh, bun mbuo laanh a'hneiv tengx laanh, mv bun Saadaan geh mienv zorqv ninh za'eix zoux ziangx yiem mbuo i hmuangv nyei maengc. Mv baac bun Ziouv nyei za'eix zoux ziangx yiem mbuo nyei maengc, mbuo zuqc maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv. Mbuo zuqc a'hneiv mbuo i laanh nyei maengc, bun mbuo benx duqv bungx nqoi nyei mienh, mv laaix jiex daaih nyei jauv hoic jienv mbuo, ndoh jienv mbuo. Loz-sic haaix dauh maaih haaix nyungc dongh mv benx nyei jauv, mbuo tov Ziouv bungx nqoi liuz bun mbuo benx duqv bungx nqoi nyei mienh. Liuz mbuo yaac daux gaux bun mbuo mv dungx maaih hnyouv hanc mienh, fai mangc mbuo ganh zanc, mbuo kungx gorngv mbuo mv benx, fai mienh mv benx. Mbuo zuqc hiuv duqv gorngv hanc mienh, korv-fiqv mienh mv zeiz yiem Ziouv daaih. Mbuo nyei hnyouv, mbuo gengh zuqc hnamv jienv mbuo nyei jaa, mangc jienv mbuo ganh nyei nqa'haav hingv nyei maengc. Tov Ziouv beu jienv bun mbuo haih biaux ndutv ndau waac youh in nyei jauv, yienx diuv nyei jauv, fai hopv diuv, butv diuh nzeuc nyei jauv, fai la'guaih nyanc ninh mbuo nyei ndie-laengc, ndie-waaic, ndie-butv-ndin, nyanc liuz mv nzang mv nziepv nyei wuov nyungc ndie. Nyungc ndie naaic nyanc liuz domh mienh mbuo yaac laaic zoux naaic benx mbuo nyei win-wangv. Nyanc liuz nyungc ndie mv nzang butv kuaang daaih, buatc fu'jueiv yaac gaav laaic zoux dungz dorn, mbuo haih mingh nzapv nyei. Tov Ziouv beu jienv bun mbuo biaux ndutv mv nyungc hieh guaiv ga'naaiv. Ndouv zinh nyei mienv, leiz hlopv nyei mienv, hanc sieqv hanc dorn nyei mienv, caux jienv hnamv baamh gen nyei yietc zungv naaiv, tov Ziouv nqenx jienv, mv bun mbuo haaix dauh ndortv bieqc naaiv nyungc kuotv. Mv baac tov Ziouv dorh mbuo i dauh daaih gapv jienv benx yietc dauh, bun mbuo benx kuv doic, bun mbuo nyei maengc laanh a'hneiv bun laanh, maaih hnyouv korv-lienh ninh, maaih hnyouv hnamv ninh. Mbuo yaac mv zorqv loz-sic daaih wuov nzamc lorz loz-ceix dongh wuov tiuv. Tov Tin-Hungh bun mbuo benx doic, mv zeiz benx win-wangv, bun mbuo hiuv duqv gaux yaac hiuv duqv zoux, tengx yie mbuo, bun yie mbuo haih longc ziangh hoc, haih juangc jienv longc ziangh hoc daaih jaaix nyei. Tov Ziouv ganh fingx yie mbuo i hmuangv nyei maengc, bun yie mbuo haih a'hneiv nyei gorngv yie mbuo juangc jienv yiem naaiv zei Ziouv nyei en. Tov Tin-Hungh tengx mbuo nyei m'jangc dorn, bun ninh maaih maengc ziec bun Tin-Hungh, bun ninh jangx taux Ziouv, bun ninh zorqv ninh nyei maengc bun Ziouv. Tov Ziouv bun ninh yietc liuz mv zuqc ngorc. Mv gunv ninh nyei maengc ziex nzunc buangh sic hnangv buangh domh nziaaux bieqc taux ninh nyei maengc, tov Tin-Hungh aac, meih nyei hnamv zorqv daaih orn jienv ninh nyei hnyouv, bun ninh hnoi-hnoi henv jienv mingh, bun ninh mv la'guaih zoux mv benx nyei sic, bun ninh benx kuv die, kuv m'jangc dorn, benx kuv ong, zoux kuv nyungc zeiv bun fu'jueiv fun fu'jueiv faqv zuotc jienv zoux. Tov Tin-Hungh dorh. Hnangv haaix nor yaac zeiz i laanh mienh gauh yaauc nduqc dauh. Se gorngv maaih dauh ndorpc njiec, maaih dauh haih aengx ken wuov dauh, baav jienv wuov dauh jiez sin daaih. Se gorngv mbuo nduqc laanh mienh mbuo ndorpc njiec ndau, haaix dauh haih ken mbuo jiez sin daaih? Weic naaiv nor mbuo zuqc faix fim, mv bun haaix dauh zoux dorngc laanh. Mbuo mv dungx mbienv hnyouv, fai mv dungx zoux doqc mbuo nyei auv, dongh meih lunx nyei ziangh hoc meih ganh ginv daaih, meih ganh longc daaih wuov dauh. Weic zuqc Ziouv gorngv, Ziouv nzorng, Ziouv youx haic guangc cai nyei jauv, leih auv guangc nqox nyei jauv, benx yietc nyungc laengc haic Tin-Hungh nyei jauv. Tin-Hungh maiv oix yietc aax. Ziouv gorngv mbuo zuqc faix fim, mbuo mv dungx benx nyungc mienh. Oix zuqc bun mbuo i hmuangv nyei maengc fai dorng jaa nyei maengc benx taaih Tin-Hungh nyei jauv, bun mienh camv zieqv duqv Tin-Hungh, bun mbuo nyei coux benx cing-nzengc nyei coux. Hnangv deix nor cing-nzengc se mv maaih ga'nyiec ganh dauh m'sieqv dorn fai ganh dauh m'jangc dorn daaih caux mbuo yiem wuov zung coux. Cuotv liuz mbuo ganh nyei nqox, mbuo ganh nyei auv, mbuo mv maaih leiz dorh ganh dauh m'jangc dorn daaih caux mbuo bueix naaic. Mbuo yaac mv maaih leiz dorh ganh dauh m'sieqv dorn bieqc mbuo nyei gen, weic zuqc Ziouv oix dingc wuov dauh nyei zuiz se gorngv mbuo hnangv nor zoux. I dauh juangc jienv yiem se gauh siouv, gauh maaih lamh caangh laangh dorngx. Mv baac se gorngv mbuo ganh nduqc dauh hnangv haaix nor maaih dorngx caangh laangh, juangv nyei ziangh hoc mbuo hnangv haaix nor haih siouv daaih? Hnangv naaic mbuo maaih jaa nyei mienh, mbuo dorng liuz jaa, mbuo jangx jienv gorngv, Ziouv gorngv mv dungx guangc meih nyei auv fai meih nyei nqox. Mv dungx bun guangc mbuo nyei auv liuz bun ninh aengx mingh lorz siang-nqox, fai guangc mbuo nyei nqox liuz aengx mingh lorz siang nyei daaih. Mbuo oix zuqc daaux nqaang nzuonx daaih gorngv horpc, weic zuqc Ziouv maiv oix mbuo bun nqoi fai guangc laanh nyei jauv. Tov Ziouv tengx jienv mbuo, mienh muoz-doic aac. Korv-fiqv haic, ziangh hoc yaac nzengc nor, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo yietc zungv mienh muoz-doic, bun mbuo baengh orn nyei yiem liuz, jiex hnoi mbuo maanc aengx buangh aengx gorngv jiex oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.